Wel, mae hi'n fis Tachwedd erbyn hyn, ac heno mae hi'n noson tan gwyllt, felly da ni wedi picio lawr i Gaernarfon o Bont Newydd i gael gweld beth sy'n mynd ymlaen yna. Mae yna jyst toman o bobl wedi dod lawr yma, a mae jyst yn noson lyflu. Mae yna hogla bwyd yn yr awyr, a llwyth o wynebau cyfarwydd o gwmpas, a mae jyst yn braf cael dod yma i gymdeithasu efo bobl a gweld ffrindiau. Edrych ymlaen i weld y tan gwyllt. Wyt mo? Wyt ti efo chdi ma heddiw? Jess. Fan o? Fan. O, Jess? Fan. Wel, be na i yn y darn yma o'r fideo, dwi'n meddwl, ydy cael just llwyth o shots gwahanol o'r fireworks, y best of fel petai, torri'r rubbish allan a just cael y shots gorau. Jyglo'r shots o gwmpas hefyd i wneud efo edrych yn well. Nath y shot yma ti'n gweld rwan ddim gael ei gymryd y fama, nath o gael ei gymryd gyna. Wedyn y shot nesa yma rwan, mae hwn di gael ei gymryd lot nes ymlaen. A'r peth pwysica wrth gwrs, ydy cadw'r shots gorau tan dwytha. A dyna ni, noson tan gwyllt ni 2013. Gathon ni goblin o lot o hwyl ac da ni'n mynd adra wan i gael take away. O ia, ac cofni anghofio, dyma negas diogelwch gan Morgan. Felly gnewch yn siŵr bod chi'n saff ar noson tan gwyllt. Bod yn ofalus. Fe cofni chdi brifo. A ti'n gorfod gwisgo menu. Mae'n Gwyllt mewn. Sgwenna Morgan i fi gael gweld. Iawn. Oes rhywun yn sgwpi rac hefyd? Na di, beth ti isio? Gelwyd cwch. Ti'n gweld? Basta. Gofod di yma wan. Na. Na, a troi around fel hyn. Ti'n sy'n arach hefyd? No, mae'n Gwyllt. What you do with him? Okay, ta, dwi'n cheio fi hwn mynd allan gyntaf. Ti'n gweld pobl? Mae'n iawn, ystod ti'n bod yn ofalus.